Me acaba de llegar, he pedido en Gearbest estos dispositivos que dice que se introducen en la nariz y es para evitar que cuando duerme uno ronque. Plástico, no sé qué tan cómodo vaya a ser, no sé si vaya a funcionar. Les dejo el link debajo de la descripción para que ustedes puedan probarlos. Me acaban de llegar, los probaré y les cuento qué tal funcionan estos antirronquidos.